Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Francis Songwa e Ron Bonlam i le de nouvo depite komisyoner lapolis. Zot ti ganny prezante avek zot dokiman lapwentman par Prezidan Ramkalawan, State House bomaten. Sekreter Zeneral COMESA, Chileshe Kapwepwe, i lans sapit Federasyon COMESA pour bann fanm dan biznes Sesel. Seremoni ti fer apremidi kot lotel Eden Bleu. Bomaten, Madanm Kapwepwe ti rankontre Prezidan Ramkalawan, State House. En zabitan La Digue, Perrin Pierre, i rankontre Prezidan State House bomaten. Msye Pierre ti sov en viziter ki ti pros pour noye Grand Anse La Digue le 14 Out. Lenstiti Guy Morel i lans son progranm formasyon pour manm bann board kapab pli byen desarz zot responsabilite ki a dan benefis lantrepriz, osi byen ki kontribye pozitiv dan lekonomi pei an zeneral. Nou pas aprezan lo bann detay. Francis Songwa e Ron Bonlam i ganny apwente konman le de nouvo depite komisyoner lapolis. Zot ti ganny prezante avek zot nouvo ran par komisyoner lapolis Ted Barbe e zot let lapwentman avek Prezidan Ramkalawan, State House bomaten. Sa rankont ti osi asiste par Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, e Vis Prezidan Ahmed Afif. Komisyoner e son de depite in dir ki i enn zot priyorite se pour anmenn reform dan lafors lapolis e donn li en pli bon zimaz. Le de nouvo depite komisyoner lapolis, Msye Francis Songwa e Msye Ron Bonlam, pe ranplas komisyoner Ted Barbe ki'n ganny promosyon sorti depite, e depite komisyoner Romano Songor ki komisyoner lapolis in dir pe kit lafors lapolis demen. Depite komisyoner Songwa, 52 an, i annan 26 an leksperyans dan lafors lapolis. I annan son konpanny e de fiy. Tandis ki depite komisyoner Bonlam, 48 an, i annan bokou leksperyans militer, polisye, sekirite e sirveyans aletranze, sirtou Langleter. In osi travay konman en detektiv prive e osi enstrikter dan lapolis, parmi lezot kalifikasyon. Me i premye fwa ki i pou travay pour lafors lapolis Sesel. At least sa pti bout lo striktir, nou'n kit li de Deputy Commissioner of Police, ki enn i pran sa fonksyon ki mon ti pe pran avan, kot i konsern policing and personnel development. Apre lot i pran kot anti-narcotics, bann specialized operation kot anti-narcotics. Well, DCP Songor i pa dan lafors aktyelman la. Ki bann kriter ki zot in swazir sa de DCP la? En pe letan i dan lafors, 20 kek lannen, 26 an mon krwar, sa se DCP Francis Songwa. E lot in akimil en bon pe letan Langleter, in fer son parkour dan policing ek enn de bann lezot departman sekirite, etsetera, ki nou krwar pour dir i annan en bon pe keksoz pour li partaz avek lafors la, ki nou dan en need pour lantrennman, bokou lantrennman, e bokou bann keksoz ki nou ti pe solely rely lo etranze pour vin fer. Nou ganny en prop Seselwa ki konn nou teren, ki konn lentere nou, ki annan keksoz pour fer ek nou kiltir. E all in all, se lentere pour fer keksoz pour son pei. Apre, o nouvo la, ou'n ganny de nouvo depite, petet ki lamelyorasyon, petet kwa nouvo ki ou krwar i pou anmennen dan lafors lapolis, e petet pour ou sistenm travay osi. OK, enn mon a konmans premye, se ki zot soulaz mwan, zot pou soulaz mwan en pe, en. Zot pou tir en pe bann fonksyon ki mon ti pe fer, ki solely deputies ki fer. Savedir, donn mwan en pti pe plis letan pour mwan solely fer bann antretyen avek piblik ki mon konnen zot anvi koz serten apwentman avek mwan. Mon kapab en pti pe pli lib pour fer sa. Be apre, solely, bann keksoz ki zot pou anmennen, se ki en pti pe dan striktir lapolis, rearanz en pti pe, ede pour build up lo bann pti aryeraz ki nou annan solely avek modernite, ki nou pe ekspekte ki Msye Bonlam, DCP Bonlam, i anmenn en pe sa bann keksoz. Lantrennman, lantrennman, lantrennman e lantrennman, e restriktir en pe, ava dir ou taler, restriktir en pe kot drog, kot ANB. Se DCP Songwa avek li osi, zot ava annan input avek pour mwan tou. Nou a kapab sanz en pti pe, en bon pe anefe, kot lazans drog. Plis responsabilite, definitivman. Anmenmtan, kontribye lo nivo stratezik lafors. 26 an leksperyans, petet i annan kantite keksoz ki mon'n aprann, ki mon'n vwar, ki mon'n pas ladan. an byen, an mal, me aprezan way forward se pour vwar, pour balans li, pour vwar the best practice pour petet sa nouvo limaz ki nou le donn lafors lapolis. ANB pou tonm anba mon responsabilite. Sertennman, i annan bokou travay pour fer. Nou konnen ki sitiasyon drog mannyer i ete. So, nou bezwen konmans anndan, netway anndan, pour nou al deor. So, limaz se, nou bezwen konmans avek bann kantite persepsyon, menm i annan serten fe ki nou'n montre, akoz nou tou gard, nou ANB, toulede nou i form lafors lapolis ki'n ganny prosekite ouswa ki'n al ankour pour drog. So, lenportan se nou bezwen netway anndan. So, i pou annan en travay enorm si oule dan netway nou zimaz ANB pour nou kapab al deor, me selman nou bezwen fer louvraz si oule serye deor. Nou bezwen profesyonnel, me anmenmtan nou pou bezwen tough. E nou pou mean business avek bann dimoun ki dan biznes drog. I en keksoz ki zero tolerans. Depite Komisyoner Bonnelame in fek retourn dan pei. E son fanmir, son madanm e son de garson adolesan i ankor Langleter. In travay avek bann lenstitisyon parey Royal Military Force Corps dan Larme Britanik, Bank of England e osi dan lekip limigrasyon Britanik. Mon ti kit isi, Sesel, ler mon ti annan 23 an. So, mon viv isi 23 an. E mon ganny formen, mon annan mon bann rev ki en zour mon ti pou vin ki mon ete ozordi. E mon al Langleter pour 25 an. Sa mwan i fer egzakteman 25 an. E i parey mon al en liniversite si oule. E mon pare pour rann pei, e ed pei, servi pei. E ler mon ti ganny demande, pour mwan, pour reponn ou kestyon, pour mwan i en laglwar, i en loner pour mon retournen e vin servi mon pei. E mon pou anmenn en bon pe kontribisyon, obviously. Mon leker dan Sesel, mon pou travay avek mon bann koleg pour nou elev limaz lapolis e standar servis ki nou donn piblik. E osi, enn par mon bann louvraz i pour personal development, kot mon pou fer sir ki tou polisye i reviv son rev ki ler i ti antre lapolis premye zour. E nou a kapab travay lo en bon career path pour zot osi ganny en benefis, pa zis konman en servis. Lapwentman le de nouvo Depite Komisyoner Lapolis i pran lefe ozordi. Federasyon bann Madanm dan Biznes, en lorganizasyon ki tonm anba parasol COMESA, in ofisyelman lanse ozordi. Sa seremoni ti fer apremidi kot lotel Eden Bleu e ti an direk lo SBCN e osi lo Radio Sesel. E Sekreter Zeneral COMESA, Chileshe Kapwepwe, i ti isi pour sa seremoni. Bomaten, i ti rankontre Prezidan Ramkalawan State House, i ti osi rankontre Minis Finans Naadir Hassan, e tou sa bann size nou pou pase en pti pe pli tar dan bilten. I neseser ki manm board, sirtou bann board lantrepriz piblik, i pli byen desarz zot responsabilite e pran bann bon desizyon ki pou benefisye sa lantrepriz. Sa pou asir kontribisyon pozitiv dan lefikasite lekonomi pei an zeneral. Se pour sa rezon ki Lenstiti Guy Morel in lans son formasyon pour bann direkter ki asiz lo bann board bann lantrepriz piblik, kot i kouver tou laspe, dan sa formasyon i kouver tou laspe fondamantal e rol e responsabilite board. Premye sesyon pour sa lannen ti fer bomaten. Sa i sa premye sesyon formasyon pour bann direkter ki asiz lo bann board, sirtou bann board lantrepriz piblik, sa ki gouvernman i annan mazorite par ladan, ki ganny fer pour sa lannen. Pour sa enn sesyon, in annan 20 partisipan ki pou zwenn pour 2 zour, kot la zot pou kouver tou laspe fondamantal lo rol e responsabilite board. Direkter Lenstiti Guy Morel, lenstiti ki pe ofer sa formasyon, Sheila Mohideen, i dir ki sa formasyon i a fer ki annan plis board efikas, ki pran bann meyer desizyon pour lorganizasyon ki zot dirize. Sa ki nou apel sa ongoing professional development, i en eleman ki tre critical si ou le reste relevan, ou le reste efektiv dan sa travay ki ou fer. So, pour mwan, i pa enportan ki kantite letan ou asiz lo board, ki kantite leksperyans ou annan, me selman pour nou zwenn every now and then, pour nou reflect, pour nou diskite, pour nou regarde ki bann pwen for ki nou annan e ki bann pwen ki nou krwar i bann defi, bann challenges pour nou reflekte lo la, i tre enportan. Me osi, of late, nou'n tann en bon pe koze ki i annan board ki'n ganny fermen akoz board pa'n efektiv. E nou ki asiz lo board, letan nou pe tande ki board pa efektiv, mon krwar i enportan pour nou zwenn, pour nou diskite, pour nou regarde kwa ki nou fer pour nou kapab reste relevan e reste efektiv. Sa formasyon pe osi ganny fer an partenarya avek lorganizasyon ki promouvwar latransparans e bon gouvernans, Transparency Initiative Seychelles. We have to work together and promote this whole idea of good governance because we know there is value in it. There is value for the individuals, there is value for who work in organizations, there is value for the country as a whole. Se Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik, PEMC, ki pe fasilit sa formasyon. Annefe, Sef Egzekitif sa komisyon, Georges Tirant, i dir ki PEMC in regard e analiz performans e risk fiskal lo bidze bokou lantrepriz pandan plizyer lannen. I annan defwa, petet, board pa ase for pour kapab annan sa kontrol lo management pour ensure ki bann depans ki pe ganny fer, pe ganny fer an akordans avek bann lalwa pei li menm, ki ganny fer dan bon lentere sa konpannyen e definitivman lepep Seselwa. E kwa ki pe byen ganny fer? Pe byen fer, zot, par egzanp, annan konpannyen ki pe mazin envesti pour anmenn plis retour lo lenvestisman. I annan konpannyen ki pe pey dividend, me osi i annan konpannyen petet pa tou ki kapab peye, me selman i annan ki ti kapab peye. Zot pa pe fer li. Apre osi, i annan, par egzanp, kot nou pe esey met en pe disiplin, se dan bann saler executive management. La osi, i annan travay ki pou ganny fer, konmans fer lannen prosenn, pour ensure ki i annan en framework an plas ki, pa akoz sa larzan en pe endepandan avek sistenm gouvernman, me nou bezwen fer li dan byennet sa lakonpannyen li menm, e osi dan byennet pep Seselwa. E Msye Tirant i dir ki apard sa formasyon, PEMC pe travay lo en risk profile, kot pou annan tou bann risk ki bann lakonpannyen i anmennen, pour ki zot a kapab pli byen prepar bann odit ki zot fer. I osi annan en rezis ki pou met ansanm tou lenformasyon lo bann dimoun ki deza lo bann board e bann ki annan sa potansyel vin en manm board. Sa rezis anba ownership policy pou ede ki any dimoun ki anvi, i kapab ganny train. E letan, be it private ouswa gouvernman pe rod en director, i kapab konsilte sa rezis, ou annan tou bann detay lo sa bann dimoun ki'n ganny train. E sa i ava permet ki plizyer lezot dimoun i ganny swazir pour al lo board, e non pa toultan menm dimoun. I neseser akoz enn, letan lo board i time consuming. Si ou lo plizyer board, ou osi ou annan louvraz, i very timely, i time consuming. Prezan, letan ou annan lezot dimoun ki ganny train, bann zenn, i permet anmenn lot laspe, e apre nou bann skill ki nou bezwen. E nou, pour le moman, petet nou pa konnen kantite dimoun ki annan ki'n train. Mon asire i annan en ta dimoun deor ki kapab zwe sa rol osi efektivman. Madanm Mohideen i dir ki Lenstiti Guy Morel i osi annan plan pour fer formasyon pour bann sekreter board e eksklizivman bann chairman board a lavenir, kot eleman ki pou ganny azoute i eleman finans e zesyon risk, de keksoz ki i dir i devret annan amelyorasyon ladan. Lazans pour Proteksyon Sosyal i annan en nouvo board ki Prezidan Ramkalawan ti anons zot lapwentman pli boner sa mwan. Rol Lazans Proteksyon Sosyal i pour donn lasistans byennet sosyal dimoun ki kalifye pour zot ganny lasistans finansyel avek Leta. Georges Tirant i chairman sa nouvo board Lazans Proteksyon Sosyal. I annan sis lezot manm lo sa board, sa i Pedro Pierre, Letime Dougly, Julius Joubert, Beryl Laboudalon, Gérard Gill e Nissa Thompson. Zot lapwentman i pour en peryod 3 an. Prezidan in remersye bann manm board ki ti la avan pour zot kontribisyon ki zot in fer. Federasyon bann Madanm dan Biznes, en lorganizasyon ki tonm anba parasol COMESA, in ofisyelman lanse Sesel. Sa seremoni ti fer apremidi kot lotel Eden Bleu e i ti an direk lo SBCN e Radio Sesel. Prezan kot sa seremoni ti Prezidan Ramkalawan, First Lady Linda Ramkalawan, bann minis e lezot o zofisye gouvernman, osi byen ki Sekreter Zeneral COMESA, Chileshe Kapwepwe, e Chairman COPFWEB kot COMESA, Maureen Subwe, parmi lezot envite. Seremoni pour lans COMFWEB Sesel ki'n fer kot lotel Eden Bleu in fer anba gidans Minister Lasante, kot lakantite envite in limite. Se platform sosyete sivil CEPS ki'n organiz sa levennman lo lapar gouvernman Sesel. Ler i ti pran laparol, Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, ti dir ki i evidan pour ki bann pti biznes i ganny sa vre kapasite pour epanouir, i bezwen depan lo en lekonomi ki les li grandi e prospere. At the end of the day, it is not only the women who will reap the benefit of such endeavor. It is our sons and daughters. It is our families. And it is our community that will claim a better quality of life. It is for this reason that the Citizens Engagement Platform is aligning its actions to that of COMFWEB, a voluntary organization promoting programs that integrate women into trade and development activities. Claudette Albert i enn bann dimoun kle par deryer lansman en brans COMFWEB isi Sesel, e se li ki chairman COMFWEB pour Sesel. I dir ki lansman sa lorganizasyon isi in vin a en moman apropriye kot lekonomi bann madanm pe ganny afekte bokou avek sa pandemi COVID-19. COVID-19 has driven home the need for economic diversification, and the women of COMFWEB operating in the MSME segments of the economy have taken the challenge to relook at the way they do business, readjusting to the realities of the new business environment. With the support of the COMFWEB organization, the Seychelles chapter since last year has embarked on that journey, taking us the extra mile through networking with partners and the COMFWEB chapters all over the COMESA countries, and through capacity building programs also to upskill our members, bringing us to the level and standard that will allow our women to trade with each other competitively. Also sharing knowledge, partnering with a view of exporting value-added and finished products to the continental market. Pandan sa seremoni, nou osi annan trwa deklarasyon solidarite konman langazman pour COMFWEB Sesel. Premye ti par Minis Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor. Minis Zialor ti dir ki depi 2016, gouvernman in montre langazman pour proteze e promouvwar drwa ekonomik bann madanm, an partikilye avek lansman Polisi Nasyonal lo Gender, ki i dir i en pa tre enportan pour akonplir son langazman pour asire ki son progranm e polisi i reponn a bezwen bann madanm osi byen ki bann zonm. Women economic empowerment plays a vital role not just in the growth of the economy, but in social development and modernization of communities. Often we forget the dynamics that exists between economic growth and social development. Seychelles is often described as a matriarchal society, since women influence the psychosocial ecosystem to a large extent. So through increased women economic empowerment programs, we provide the avenues for the improvement of the social well-being of families through improved access to better quality of life. Chairman COMFWEB kot COMESA, Maureen Soubue, li in dir ki fanm i zwe en rol kritik dan devlopman bann pei manm COMESA atraver zot bann aktivite antreprenarya e kreasyon larises e lanplwa. Despite the critical role that the women entrepreneurs play in the economy, their businesses have continued to face a number of challenges, such as limited knowledge and skills in the context of increased market linkages through information and communications technology, limited access to finance because of the burdensome conditions set by the financial sector on obtaining loans, such as high interest rates and requirements for collateral and inadequate startup capital. In addition to these challenges, lockdowns aimed to stop COVID-19 have affected the supply of certain goods and services in most of our member states. At this moment, I would like to commend all our women entrepreneurs across the region who continued to work and have taken advantage of the supply situation by producing face masks and using ICT to supply essential commodities such as food. Lo son kote, Sekreter Zeneral COMESA, Chileshe Kapwepwe, li in dir ki tou manm pei COMESA i dakor ki bann fanm i fer bann kontribisyon signifikan dan prosesis transformasyon ekonomik e krwasans dirab e i enposib pour enplimant bann progranm ki efektiv san partisipasyon bann fanm. In this regard, The COMESA Treaty, in particular Chapter 24, outlines intervention based on focused and support of advancing women in development and business. It is also important to note that this role of women in business is also recognized at the African Union level. Vision of Africa, expressed in Agenda 2063, is one of an Africa whose development is people-driven, especially relying on the potential offered by its women and youth. Under this vision, it's envisaged that there will be a greater gender equity in all spheres of life and engagement, which will support youth empowerment. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa lansman in kree en gran loportinite pour Sesel fer biznes avek bann lezot pei manm COMESA. Sa parasol ki Federasyon bann Madanm dan Biznes i tonm anba la, epi ankouraz tou madanm pour pran sa loportinite. Nou'n fek ratifye the African Free Trade Agreement. E sa dan li menm li, i donn Sesel en louvertir ver kontinan Lafrik. E nou osi annan bann lezot lagreman. Me COMFWEB li, i pe koz spesifikman lo madanm dan biznes. E nou war ki pour dir Sesel, i annan en kantite madanm ki swa konman bann pti antreprener, me osi bann biznes ki bann madanm ki bann businesswoman ki'n ganny bokou sikse. Alors, nou pe dir ki i tre enportan e nou ankouraz tou bann madanm, e byen ki nou pe annan en Seychelles chapter, savedir sa lorganizasyon i annan son brans isi, e parey ou konnen, ki pour dir Minister Lantreprenarya, dirize par Minis Devika Vidot, in aktyelman donn sa fasilite pour sa lorganizasyon. Se sa lenportans ki nou pe met lo la, pour nou kapab, an kolaborasyon avek COMESA, me osi avek kontinan Lafrik an zeneral, pour ki bann businesswoman Seselwa i ava ganny sa louvertir. E toulezour nou pe war bann nouvo biznes. Yer lo televizyon, nou'n war Madanm Adeline, ki'n ouver en biznes juice. Be sa dan li menm li, i enportan en kantite sa. E sa ki Madanm Adeline in fer, i pou donn en louvertir pour tou nou bann lotel. E si nou kapab donn li lankourazman, dan li menm li, i pou koup en pe lo lenportasyon, e i pou fer ki bann touris ki ava vin Sesel, i ava dir, la en bon prodwi. COMFWEB pe osi, e se pour sa son lenportans, pe dir avek nou bann antreprener Seselwa, spesyalman bann madanm, annou aret mazin an term Sesel. Me annou mazinen ki pour dir i annan akse avek lezot marse. Annou aim pli o posib pour nou kapab tous bann marse enternasyonal. Nou prodwi, i annan bokou prodwi ki, par egzanp, ozordi, i annan bann prodwi bote ki, par egzanp, Mango House, mon konnen ki zot pe servi sa bann prodwi bote, prodwi lokal dan zot spa. Be, annou fer li al en pe pli lwen, non selman lo nivo Sesel, Lafrik e Lerop e dan lemonn antye. Donk, bann madanm, sa ki pe arive ozordi i enportan. Annou, e gouvernman i la pour met divan anba zot lezel pour nou ariv pli lwen posib, e sa i ava en lot fason pour nou devlop nou lekonomi. Lo son kote, Chairman COMFWEB Sesel, Claudette Albert, in dir ki annan plizyer proze ki COMFWEB pe prepare, baze lo rekomandasyon ki bann madanm dan biznes ti fer pandan son premye sesyon formasyon sa ti mwan pase. I osi dir ki i annan serten prodwi ki lo sa standar e sa nivo pour ariv lo marse enternasyonal, me aprezan sa bann antreprener i bezwen travay lo lakantite ki zot pe prodwi pour kapab satisfer lakantite demann enn fwa ki sa prodwi i ariv lo marse. Tou sa bann rekomandasyon nou met dan nou report, dan nou training report, nou fini anvoy kot COMESA, kot COMFWEB laba. And tou sa la pe ganny process pour bann future training needs. Savedir nou bezwen travay ek sa bann partisipan pour dezyenm training needs. Nou osi annan en budget ki nou'n gannyen avek nou, nou also partner avek nou Entrepreneur Feminin ki is also a partner of COMFWEB. Nou annan en budget from National Grant ki nou annan en training byento ki nou pral konmans fer. Eski i annan okenn prodwi ki la a se moman i pe preski pare pour ariv lo en marse enternasyonal? Zot annan prodwi ki annan sa nivo, me selman si ou pou prodwi li, ki annan volim, ki volim ou kapab pou eksporte, ki financially viable, ou konpran? I annan tou sa bann keksoz pour nou vwar avek bann dimoun. Sa ki vreman i vini express sa need pour zot al pli devan. Nou annan support structures parey, kot nou, nou pa kapab. Nou annan bann, dan COMFWEB, i annan bann spesyalis laba, dan COMESA, i annan bann spesyalis ki kapab asiste ou pour al sa next level. Bomaten, Prezidan Ramkalawan ti rankontre Sekreter Zeneral COMESA, Chileshe Kapwepwe, ek son delegasyon State House. Madanm Kapwepwe ti dir ki zot in diskit plizyer size pertinan ki konsern Sesel konman en pei manm COMESA. Sa rankont ti osi asiste par Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ek son sekreter prensipal pour Zafer Etranzer, Vivienne Foptav, osi byen ki reprezantan sapit COMFWEB Sesel. Ultimately, the objective is to grow intra-COMESA trade and to see how we can assist the Seychelles to take advantage of being a bigger market, being the common market of Eastern Southern Africa in various ways. So I was talking with the president that I've met some of his line ministries already, so that we'll see how we can support, for example, agriculture production, the smaller SMEs, how we can support and build capacity there, the linkages in value chains that we are establishing, not only in agriculture, horticulture, and also just trade facilitation, supporting in a border management. We have supported, for example, ASYCUDA programs at the border. How do we also support value addition? Because a lot of products that are produced are still being exported in the raw form. And we have to also look at the logistics side, which is a point that the president brought out, that a lot, it's very difficult to move within Africa from one place to the other. So this is an area that we have to address so that our goods can move very quickly. For example, Seychelles, we talk about, say, fish, which has to be moved very quickly, or other fresh products which have been moved very quickly. And also that we can support the Seychelles to get cheaper goods into the country, which translates into cheaper products for the citizenry. So, for example, even just vegetables which are coming from outside Africa, how can we do that so that they come from other COMESA member states? So we are really already on the ground. We're connecting. This is just my visit to introduce some of the topics, but the technical people will continue to meet so that we can address these important issues. An sortan State House, Sekreter Zeneral COMESA ti al rann en vizit kourtwazi Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik avek Komers, Naadir Hassan, kot son biro Liberty House. Sef negosyater bann lagreman komers pour Sesel, Charles Morin, e Direkter Zeneral pour Planifikasyon Ekonomik, Lenny Pilate, ti osi la. Zot diskisyon in konsantre lo bann size komers ant Sesel avek lezot pei manm COMESA. Madanm Kapwepwe in dir ki COMESA i oule siport devlopman ekonomik son bann manm atraver komers, e in dir i enportan pour COMESA donn zot sa sipor pour ed zot refer apre sa pandemi COVID-19. In osi dir ki COMESA pe travay pour armoniz e moderniz bann regilasyon komers pour sa bann pei manm. Lo son kote, Minis Hassan in met Sekreter Zeneral COMESA okouran sitiasyon ekonomik Sesel la pandan sa pandemi COVID-19. Minis Hassan in dir ki Sesel i siport lobzektif COMESA pour asiste bann pti e mwayen antrepriz, armoniz regilasyon komers e ankouraz devlopman dan sekter bann prodwi valer azoute, akoz sa i anliny avek lobzektif gouvernman. Sa msye Franse ki'n ganny sarze pour touy son partner kot lotel Club Med in ganny rimann pour ankor 2 semenn. Ziz Laura Pillay ki ti ekout sa ka bomaten in ordonnen ki sa msye 34 an i reste an detansyon ziska le 14 Septanm kan i pou repas an kour. Sa akize in dan detansyon lapolis depi ki lekor sa madanm, ki osi en nasyonalite Franse, ti ganny trouve pann kot son lotel Sainte Anne an Avril. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki bann pti leta zil oubyen SIDS i bann pei ki pe ganny pli afekte par sanzman klima. E alors i neseser pour bann pei Lafrik kolabore e ed kanmarad pour fer fas avek bann defi e zot sitiasyon vilnerab. Sa i sel fason pour sa bann pei e pei Afriken asir sekirite alimanter pour zot pep e elimin tou laform malnitrisyon ki ronz kontinan Lafrik. Minis Joubert ti pe fer sa bann remark dan en rankont virtyel anba direksyon Lazans Nasyon Ini pour Lagrikiltir, FAO. Lentansyon sa rankont sete pour esanz lenformasyon, propoz solisyon pour arive kapab akonpli bann lobzektif Nasyon Ini lo devlopman dirab. Minis Joubert ti koz an partikilye lo zefor bann pti leta zil Losean Endyen e dan sa ki zot pe fer dan sa direksyon. On the Indian Ocean side, Comoros, Mauritius and Seychelles, we are working on shifting to sustainable and nutrition-sensitive food systems, including agriculture. Food systems need to support local family-based production while supplying sufficient quantities of food, which must be of high quality, affordable, diverse, and nutritious. High external dependence on food, in excess of 80%, is a huge threat to the socio-economic development of small island developing states. Indian Ocean SIDS imports most of its food from countries far away from the region, and we all believe in the need to rely on an intra-regional food trade with neighboring islands. With the support of the FAO, Seychelles has benefited with the project for adoption of efficient and climate-smart agriculture practices in African SIDS. Seychelles is part of the effort to strengthen intra-regional collaborative approaches to promote efficient and climate-smart practices, strategies and policies for food production, sustainable value chain, and rural development. In addition, Mauritius and Seychelles are part of the Blue Growth Initiative, harnessing the potential of the seas and focusing on developing marine protected areas, strengthening fisheries and fish farming communities, such as empowering women's groups to market their fish, improving sanitation and quality of fish products through better practices and storage, conservation and research into the impacts of climate change. Seychelles hosts the Indian Ocean Tuna Commission, the IOTC. That is to say, that tuna industry in Seychelles has great potential to contribute to leverage food systems and can be an example for further products in the Indian Ocean region. E se la osi ki nou termin bilten nouvel. Mon dir ou mersi bokou pour swiv e bonswar.